Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura hateten, Brazíl no Guiné Ekuatoriál seidauk iha informasaun serteza atu partisipa iha jogu CPLP. Jogu Desportivu Eskolár Comunidade dos Países de Língua Portuguesa sei hahú iha fulan Jullu tinan ne'e, maibé to'o agora governu liuhusi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura seidauk simu informasaun detalladu kona-ba atletas husi nasaun rua, hanesan Brazíl no Guiné Ekuatoriál, atu partisipa iha jogu ne'e. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira bainhira partisipa enserramentu formasaun voluntáriu 100 resin iha salaun Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun foin lalais ne'e. Tuir Nélio Isaac, atleta husi nasaun seluk konfirmadu ona atu partisipa iha jogu CPLP, maibé kona-ba Brazíl no Guiné Ekuatoriál seidauk iha informasaun detallu ho razaun nasaun rua ne'e seidauk hatene loloos kona-ba oráriu voo. Em princípio, sira hotu-hotu konfirmadu partisipa, só iha nasaun rua maka ita seidauk hatene, rejistadu sira rejistadu ona, maibé ita seidauk hatene sira-nia oráriu de voo ne'e iha ne'ebé. Hanesan Brazíl, ita tenta posivel hotu-hotu, maibé resposta ne'ebé ita hetan maka hanesan negativu hela. Husi Guiné Ekuatoriál mós hanesan. Ita tenta hotu-hotu, rejistadu iha, mas sira la fó konfirmasaun detallu kona-ba sira-nia oráriu de voo, oráriu de aviaun atu mai. Só Guiné Bissau, nia rejistadu ona, nia informa tiha mai ami ona katak nia posibilidade atu mai sedu. Mai sedu signifika katak oráriu ne'ebé nia atu to'o uluk, nia parese ke dia 14 ka dia 15 nia to'o uluk ona iha Timor. Agora, mas ami seidauk simu konfirmasaun detallu kona-ba aviaun. Nia mai husi ne'ebé, nia sa'e aviaun ne'ebé, para ami bele detallu. Tanba ita mós iha obrigasoens, kuandu ita simu detallu sira-ne'e hotu, ita tenke komunika ho ministériu relevante, Ministériu Transporte e Komunikasoens, liuliu kompañia aéreu sira, para bele fasilita hela kadeira aviaun ne'e ba sira. Por ezemplu, hanesan Portugal, ne'e pozitivu ona. Portugal nia mai dia 17, i aéreu Dili mak sei lori sira. Portantu, Ailuriru iha ninia extra flight ba Bali foti sira. Agora, husi país terseiru ne'e ami tenta hela agora daudaun ne'e. I ami mós husu ba Angola, tanba país husi Áfrika balu, husi, por ezemplu, São Tomé e Príncipe, Guiné-Bissau, Angola, Cabo Verde, Moçambique, sira mai ho aviaun khusus be Angola nian, Angola aviaun boot. Entaun, tanba labele tun iha ita-nia rain, sira tun iha Bali hotu. Entaun, ami foin komunika ba sira katak di'ak liu imi to'o iha Bali ne'e tanggal 16 de'it, dia 6, lalika dia 7. Entaun, se imi tun iha dia 7, aviaun aéreu Dili la, aviaun, sira fat seat la to'o, karik la to'o para tula sira, tanba tula tiha ona delegasoens Portugal. Entaun, ita komunika hela sira mai iha dia 16 para fasilita aviaun ba sira tula sira iha ne'ebá ne'e, di'ak liután. Se la mai 16, entaun sira mai Angola nia aviaun bele tun iha 16, iha Bali, ou bele tun iha 18 iha Bali, para depois sira mai kedas Timor. Portantu, ida-ne'e ita komunika hotu ona, prepara em termos de técnica, ita prepara. Ita mós iha komunikasaun ho ita-nia Ministériu Negósius Estranjeirus, oinsá mak bele fasilita maksimal mungkin ita-nia konsuladu iha Bali, bele servisu mós extra uitoan, hodi fó mós atendimentu ba país sira ne'ebé mak sei mai tun iha Bali ne'e, hodi fasilita sira bele mai liu, hakat liu mai Dili. Entaun, ida-ne'e mak ita-nia preparasaun ba ida-ne'e. Governante ne'e hatutan kona-ba númeru kontinjente ne'ebé atu partisipa iha jogu CPLP tinan ne'e, daudaun ne'e rejistadu ona atleta kuaze besik 4500, inklui Timor-Leste. Númeru atuál kontinjente agora ne'ebé rejistadu iha ita-nia ne'ebá cerca de 500, 500 ribu atleta. Inklui ho ita-nia hotu dala ida. Inklui ho ita-nia hotu dala ida, ho tan ba delegasoens dos ministrus sira-nian, ho mós delegasoens husi komité, komisaun téknika ba jogu desportivu rasik. Modalidade ne'ebé maka atleta sira sei kompete iha tempu badak nia laran mak hanesan atletizmu, basketeból, futeból, voleibol de praia, karate no xadrez. David Gonçalves, GMN.